Gitu. Mana kena? Mana kena? Yang pakai apa? Mercu tunggal saja, cai. Mana, mana? Oh, mana? Dunia kesatria kita. Nanya kami bilang. Matemahan kalika maya. Mana? Lah, kan kita. Lah, gimana? Kesatria aku, mas kesatria di kuda, Ci. Iya. Sing tahu, Ci main. Sing tahu. Kelas. Tadi kalika, Ci main. Metakon kelas. Metakon kelas sing tawang satru, kumang lingoke. Musuh dah tadi bombong, kan? Sing itu, sing itu. Ah, curang, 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 lu curang. Benar ya, ulung dia. Adi antareng satuan sira kriyana. Wirata Sungsang. Wirata Sungsang. Mata jatinya kita pinaka Bandung. Belum wakil raosan Nyai Maling. Sujatine Nyai Maling corah sing ngelah pembunuh dika, tuna uli meka. Wong are iki putraning ngabengku Empu Siwa. Patut mula wake nyerepang nak alit ne sawiréh ne kuangian wake ne. Oh, abe wake ne Empu Siwa kan. Yan mantan sulasana. Antian tur budi. Wéh, ya kaliwat letah. Nah. Kaliwat corah. Nah, ini dibaca pada ya sini. Ya. Dursi. Mercu guna anu duit lawan payung. Ya nyalah, nyalah, kalau zaman wake, namun mangkut, nista, Udah maling lawan. Maling lawan, sing maling lawan. Nah, tuh. Oh, antian kerudian. Woi, woi. Wah, ini maksudnya si Kevin. Apa tuh iya, apa tuh iya? Mercu kunyah. Wéh, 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 gigi asal ulung putra safety, ya. Wéh, mana ulung HP-nya? Wirata Sungsang laksana minta cucur lawan. Niki sesuai wake nak mandek, sing gemel. Raga ke sing lagi nyang tuntun kena lecak. Sedeng mamane kita dateng iki, Dik. Wah, lawan Empu Siwa Kandu. Sama dengan Empu Siwa Kandu. Wah, ora perlu. Sesuai ibu. Perlu ganti di kamar Mas. Nah, iki lho, Nah, sumpah galak. Buka dulu rasa pedih. Pranyan Empu Siwa Kandu. Yuda. Sira kayang pakis mercuku. Sai waktu wikan kayangan Empu Siwa Kandu. Mangkin mupus mercuku. Nanging mangkin juga. Oh, ati wani sira udah sungsang beprayan diatur wani. Lemah. Ayo, mangkin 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 pacang bohong. Pang majalan rasa jengahé dasaré mula ulian jengah jani suba. Jalan penestian leluh neranjang. Mangkin sampun tok tok menapi sesan parung. Sisian kuwi sini. Adi sing ya. Makanya juga. Oh, anu sisi. Lama kanu sida. Wangiang waké. Nggih, tiang tonimak. Anedang. Loh, lawangan tangkasin. Nah, Tuhan ada ini, ada harus sisa-sisa kaya manusia. Ya, dapat mereka ini. Tangkil, tangkil insan. Mapan I Déwa suba ada diajeng melahang tegaknya, melahang lian lagi melahang. Matur, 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 tadi matur tadi. Enak wistara kalawan sisya sadaya. Orang nyewantu kita aja. Semitan sira wilatus. Nah, tunai sejajang pedang saja dua suwa pawan ini. Lamakana kita pada mawas mau. Apanya yang pedang pertama? Sisya antu kita pada tahu. Nyai sisya jang pedang. Beda kali langsung dikali ayu si pantang. Bek-bekan, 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 bukan yang apang sing pernah banyak nampi asing-asing teru tangan kaya. Ana maksud citane sira ibu. Mula pengajar pengajar sesuunannya ini. Lamakana gelis kasidan. Wang welas akan dipedah sira. Guru nabi sira walu natekan. Apa yang kaya tadi? Nyida iya, welas sungkan kayu, setan parakara, gurun kayangan adani sira. Riwus kasidan manung sungkan sira. Di subane atas, wong kene bisa di, nyidanya balik, okan, ida musuhan. Bina, bina, gak lihat. Ana maka sisyan sira Empu Siwa Ganu mawali manung dadi manung. Sisyan ida Empu Siwa Ganu, pati mercuku, ben ada suara main, maling, ben ada. Iya, anawe merah ngeri tuas taun di sini, Bu. Nah, ya tengah, ya dari susunan ini. Oke. Ana maka citane sira iku beprayan ida dadi. Anglogaken suwun negari lemah tulis. Nah, menjadi pemain dari sana, bakal mau ke bumi lemah tulis. Kita radian apa? Arep-arep sida tan sida. Wah! Mending naik. Dari ini, tidak pusing. Uling jani catet suud nyai sisian kayang. Ngewe pun siuyan susah bepaya dilakukan macam sudah. Meraga apa? Lemah sih. Ada apa? Ada menang juga tak sanggup dengar. Temennya masih itu. Mana ini? Mana? Wajan karjita rituas ngalan siwa. Riwa sangrengga yata kaya sakurangga. Déwa Ratu. Nah, ledang kayun kadiangaran orang sih. Jadi, Jani jalan. Punisian nyainé. Lah, pada makucil-kucil. Disubané ada lantas. Karmané mapadu. Kalawan sira. Empu Siwa. Jani suba édéng, jani suba pantes. Mara pantes nyai nyawan punisian. Ngeluh nerang jana. Setondé nyai ngraos terang jana. Kalawan inglian. Jani panayan maha kalah. Ngédéng apa bisa ngédéng sekolah deh. Ngorang barang barang. Pancing uju-uju. Ngraos liak nista. Pancing uju-uju, ngraos liak nista. Lha iya ka sastranya. Lha iya ka sastra apa itu? Luwih. Yang kayun yang makejatian. Yang sebut nyapa kan berapa kan yang sebut pas itu pas itu. Né jani. Anu yata kabaos. Ada anu ya ke. Mesti luh nerang jana. Mesti luh nerang jana. Mulian nista ing dalam. Benar. Mulian tu aluh. Mulian tu aluh. Ngresang kawisésan. Mulian rasa iri kabéh nyama daya. Mulian rasa iri, rasa iri. Juara. Yén sing mula ada karma sing sida jalan. Yén raos mémé cara listriké. Listrik mati. Ada positif kalawan negatif. Ada positif, ada negatif. Mara sida nemu gelang majalan sekelumit. Nah, yang sebut ada dekat rumah, jalan sekelumit. Yang iri kan kawisésan tadi. Nanti aja yang sebut misalnya. Udah? Udah, deh. Oh, ini Mariani pengaskar. Nah, itu pengaskar yang bakal dipomolin. Minta sih lawan yang ini Bagawati. Lunas nih, baru jalan yang Bagawati. Makanya juga di sana. Baik, Rawi, ya. Kita masih di sana yang baik, Rawi. Nanging wiwasana asung mara nugrahan. Itu bagus. Yang syukur restu asung mara nugraha kajang aja mau paica. Pangisian nyainé dadi tumpang 11 patih. Bisa nyainé bakal dadi patih tumpang. Semua nyai. Ini bakal nyembah nyai. Buta putih kala kali jin sétan. Buta putih kala kali jin sétan bakal nyembah nyai. Dedemi ané ada di sétan. Ané ada di sétan bakal nyembah. Itu masih. Itu masih. Manusa ané nyalanang panestian luh. Manusa ané nyalanang luh ané sétan itu bakal nyembah nyai. Yén nyai dot ngeréhang di pempatan agung. Yén dot ngeréhang di pempatan agung, terus. Minta sih lawan iya. Catur buana, mangkana juga catur buta, durga utan. Tunas nyai panugrahan ring kang catur buta durga utan. Yén suba ada panugrahan Idané. Yén suba ada warna palsu. Dadi nyai kuluk bengil panugrahan nyainé. Aduh, aduh. Maka nyai kabéh buta budi ada di tempat. Buta budi ada di tempat. Apa namanya? Yo, nyai ngeréhang kawisésan di madianing pasar. Anu yata melanting nang ngelih. Oh, melanting. Minta sih lawan yang main sedana nateng. Ngeri jangan sedana nunas warna berapa? Ah, nyai kaki harus. Oh, pada dagang di pekan. Pada dagang ané maket nyakup lima di tukang. Oh. Oh, kan mana? Eh, kagak rumah kita bisa jadi. Ini, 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 ini. Rogakan suwono dari rumah tulis. Oh, rumah tulis. Lama kali sih udah dari panggilan-panggilan. Pas, Pak Becet tadi Bang Mesya. Ada apa? Aduh, sida tan sida. Ngiring apa sing? Ngiring apa sing? Hah? Apa? Tuh. Wah, sida ampun, di mana? Ngiring apa? Rajapati. Kahyangan Dalem. Di situ kebahagiaan. Di pempatan aku.